Tera ne wankoro kwa eri mumanyi olwasi school ekoro kwa Wisdom Academy eyo ere Ogembo town na wokire asiri tukolya lero asengenjo ya bana baitu bali ku graduate ba PP2 and grade 3 ni watu agokire bune school asengenjo omwana natubwereire abana baiga litukolya bere liya gochasi bali mbera tetu eti twanyale tokoro muri yoiga onyale go kwera biya koigo buna bible be school ya Wisdom abakere ngambi yamono ande mbi yamona nene asengenje mwatika chikasieno kokora teli tuko mwacha karabuna abana baino baguskochi sebirasi binde naboigo bune community ya Ogembo ase bali ba chakorora umuyigo yiga na inumbi yamona sogocha naboigo tigamugende guseni wakirengaki boigo ntobwata masabo ya bana class anisoto na ba grade 6 ase wiki yogocha ase litukolya ramis mwensi mwaliganirwe abana baitu ba class 8 onko basabira maya nabuna mwate abanga amaxe ino moraikie ni gari miene haina rukura baganirie bible once bacha se moyego yoiga toko basaba bune school yedo ya Wisdom mogende gusabira abana baitu ba class 6 na abana ba grade 6 oige karamo kwenda singa chino mogende kwinyure school yeiga na boigo mogende kurigia abana bara bange elinde baswasi school yeito oigo mogende gusabira abarimu barororo banyali bagutwara fierengia elinde bagende gushugulikira abana baitu biyamono tigamuseniwe nabo igo mogende gusabira ni school yeito kirengaki na kirekero. Asante sana.